Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Murtador sáza ki? Murtador sáza hoibár agottú murtad hon, yían age buzá no foribó? Há. Murtad ói manúic zuún din Islamot aiyóre abar firi giyé. Ayat no mane, hádis no mane, dinor ongcó zin asé ín no mane. Hotá no buzó? Ónore murtad hoó za. Há, dinottún firi giyé goi. Tóile endilla murtad zuún asé, lamba tofsil, bohós, eddúr no zair, hotá shortcut ói. Endilla murtad zuún asé, ónolla sázaye mout buli hoi Allah pake gúcona goijjé de Sura Maidar 33 nombor ayat. Sura Maidar 33 nombor ayat. Ze hono torikai ítarare hótom goró, yá decóttu bair gorí do. Yá decóttu bair gorí do, otóba ítarar át kaçi do. Hotá no buzó? Tobe foror ayatot ki asé? 34 nombor ayatot. Zodi agor endilla bare bare manúcor hañsé endilla fosad gore, tarfore kina din loi thatthai gore, Islam loi thatthai gore, Kuranor ayat loi thatthai gore, hádis loi thatthai gore, Rosul Allah, Allah Rosulor mukhalefot sole, tarfore propaganda gore, e murtad zuún asé, hoóde ún zodi endilla musolmanor kabut aiyónor age, musolmane dóronor age, zodi touba goijjé de óile, tóile binno hotá. Touba goijjé de óile binno, no touba, ítaralla ki? Sázaye mout. Faisala hár? Allar. Añí hoinno hono. Kurane Mojide hoódde. Ehón social mediat zará propaganda gorór, munkiri jihad óite cúru gorí zun zun asó, tuáñra nize murtad óine noó, tuáñra Sura Maidar, Sura Al Maidar 33 nombor ayator tofsir torjuma asó. Ziyánolla tuáñrare murtad hoó foijjé, baiddó. Barbar inkar ór. Tuñí honó uggúa dol dói no faille binno hotá, tobe tuñí ayat inkari no faribá. Tuñí honó uggúa tonzim dói no faille binno hotá, tuñí hádis inkari no faribá. Tuñí dinottú bairibá. Tóile buzá zadde tuáñra hádis no mano, ayat no mano. Erforeyó propaganda goró. Fosad zalo. Tuáñrare murtad hoó za córiyotor bacát. Etolla endilla murtad zun asó, ahéri touba gorí bála. No touba. Ene to musolmanore command order Allah di raikké. Sázaye mout buli hoi. Añí hoidde no, ayatot hoódde. Añí ki hoitam, añí hon hoinna. Hotá no buzó? Kintu erforeyó moutor fore aró dordonák azab asé hoór tuáñralla. Ki ahéri touba gorí bála óiba, náki murtador listir moidde aibá? Muúmikká endilla zará gorór social mediat nam dóri dóri hoiyum, íbar attiyo goi, bondú goi, foriso goi, hotá no buzó, añár ufahar gorók goi, yían gorók goi, direct nam dóri dóri murtador listir moidde tuáñrare zatir muúntu gúcona gorá zaibó, zodi ahér social mediar moidde zodi propaganda goró de óile. Tui ze óiba goi. Ahéri touba gorí bála ói zagói. Allah subhanahu wa taala toufik douk tamam hozrat ólore. Añára ek zaga pec no zair. Allar hóuf loiyóre hoir hotá. Onora yó Allar hóuf loiyóre pec aiyó. Ahéri touba goró. Allah pak onorare toufik douk. Añár ducmon no honi kiyó. Kintu ze propaganda onora social mediat gorór, na ayat manor, na hádis manor, na gali gulojottu forhéz gorór, na nizore nize kabut anor, na oinno musolmanore cántit táito dor. Tóile tuáñrare córiyotor bacát ki hoó za? Hon ongcógan mano? Cúbidagan? Cúbidabad? Nofs moto? Náki hákiki manaror ayate korima honnán mano? Hono jongor ayat no manile, hono jihador ayat no manile, tarfore hono ki nam zani fosad felodde, inor birudde zoto ayate korima hádise nobowi asé, há, ino no manile, to mano ki tuáñra? Hó, manúcor zehen loi muntacor gorór, fosad dhalor, córiyotor bacát tuáñrare murtad hoó za. Kissú manor, kissú no manor. Dinottún firi giyó tuáñra. Zodi dinottún no fitta, tóile fottekkán córiyotor, ki nam zani, hókum ahkam, inore follow goitta. Ekkana hóuf aito, ekkana dhor aito, tuáñrar muúntu ayat pec gorá gilé no mano. Aró inore thec oro, thec maro. Hádis pec gorá gilé thec maro. Gumrahiyotor zit hono dolor uore. To hono dolor uore gumrahiyotor zit óiyore zodi tuñí gumrahiyotor zor goijjó de óile, yíanore bafi no sóddo de óile, tóile oinno dolore hóraf hoi laf ki, zeçé tuñí murtad ói zor goi. Allah, etolla zará murtad ói zor goi ba murtad ói giyó goi, ahéri touba gorí firi aiyó, Allah pak onoráre toufik douk hozarát ol. Edún jihador ayat beggúnoré tuñí inkar goillá de? Há? Cúdu sodga zohator gún niki deikkó de ayat? Háibolla? Ar zone fokot maribolla? Moloi namor uore, kissú cíkkito namor uore, awam namor uore, ba endilla unor tabe zará óiyo, honnán mainno hoó? Kurane Mojidor ayat honnán honnán mainno? Ki biyagún mana foribó na uggwá duwá mani fade? Subida bad? Mato na. Ehón tuáñra zodi hoó de gele falana dol hóraf, accá thík asé, falana dol hóraf. E dol hóraf buli hoó hoi, tuñí ayat uddú no manon, ayat uddú inkar goron mani? Toi zeçé ar uggwáre tuñí hóraf hoór, eçé tuñí hóraf hoó hoiyóre tuñí ayat edde hádis no mani ze tuñí murtad ói zor goi, yíanor ikká tuáñra follow no gorór, tóile tuáñralla faisala ki? Tuáñralla faisala ki? Sura Al-Maidar 33 nombor ayat. Hé, 34 nombor ayator moidde Allah pak zodi touba gorí firi aiyó tóile bála hotá. Zodi no, tóile tuáñralla ayat íba. Só tofsir torjuma. Zun zatire gumra goijjó, social mediat awam pablikore gumra goijjó, zun Kuran hádisottu gafel, hádis buzonottu gafel, Kuran buzonottu gafel, Islam buzonottu gafel, endilla manúicore alem namot, moloi namot, zune tarare gumrahiyotor fot dorai diyo muftir namot, tuáñrar faisala ki? Añí hoidde na, na ayate korimaye hoór de hoó? Añí hoidde naki ayate korimaye hoór? Toóu to honó uggwá dol deite mon no hoór, binno hotá. Dol ká deite mon no hoór, dol íba de jihador uore uiththé. Zodi jihador namor uore uiththé dile, tarár zodi corto coraitot honó dóronor ekkán hotá asé de gile, behéstor andazot tuñí ere hissá loibar odikar asé. Yá tuáñlla foroz. Tóile hissá no loile, goittó no dile, propaganda goille, biruddé matile yó, ayat no manile, hádis no manile, tóile tuáñra dinor biruddé propagandakari, tarare coriyotor bacár moidde murtad hoó za. Tarare coriyotor bacát murtad hoó za. Etolla munafek ó, murtad ó. Tuáñralla saza ki? Allar gucona. Zará social mediat, Rohingya social mediar moidde propaganda gorór, Allar baca, Allar gucona. Tuáñralla saza ye mout hoór. Ze honó torikaye. To añí hoidde no, hasbi Allah, Allah añáre maf gorouk. Wallahu alam. Tobe ayate hoódde. Tóile sutorang tuáñra agor foror ayatot ki hoór? Ahéri touba goró. Zodi touba gorí firi aiccó zodi gile, bilkul musolmanor átottú basi zo. Ehón tuáñra ayatoré zut lor. Honó uggwá jihador ayat foille tuáñra íbaré thécaror. Honó uggwá jihad somporke honó ekkán wakiya hoile inaré thécaror. Tarfore ki nam zani, honó uggwá hadise nobowi pec goille inaré thécaror. Tóile tar mani ki tuáñra ki murtad ói giyó? Zeçé nizor maa bafolla ekkána fet no furer, nizor maaré de baforé galagali funabor. Ki hokkaniyotor uore zará asé, ítarattú ekkán rag asé, ére bútore beggún cíkkito no. Kissú báiyain asé obuz, sábabik tará kissú tuáñrare kilokal goríboi. Kiyá tuáñra goródde tolla. Ítar kilip ítare, ítar kilip ítare, ítar gín ítare, ítar gín ítare. Te ei somosto bañdora zin gorór, tuáñrar nocol ba nocol zon tuáñrattú óibo. Uno ode ode tuáñrare gail funaibó, tuáñrar fua sai. Kiyá tuáñra tuáñrar maa bafor lehás no rakódde? To zeçé tuáñra tuáñrar maa bafor lehás no rakór, ére tuáñr fua saiye, tuáñr nati futiye, dada dadi edde maa bafor lehás tará rakíbo ni? Eke, egos bodol, bodol asé duniyait. Etolla zará din dormo kissú manon, kissú no manon, tará murtad óiyo, munafek óiyo, fasek óiyo, Allar gozobor lanotor mustahek óiyo. Social mediar moidde manúcor zehen loi kelor, mozlumor iman amol loi kelor, gumrahiyotor zid loi. Allar elomot asé de óile behétor andazot tuáñrare Allah hedayot gorouk, notoba tuáñralla Allar waid ki? Sura Al-Maidar 33 nombor ayat. Acá gorí buzí faijjó. Ahéri toba gorí firi aile tuáñralla rasta sohoz. Ze háre social mediar moidde tuáñra ar hodún manúic, gorib gurba manúic, kissú nai, ar ekzonottú thebainna loibolla, duwa uggwá thiañ loibolla, íte social mediat falar, ziyata awam. Na namaz fori zane, na ruza somporke zane, na hoj somporke zane, na zakat somporke zane, na Islam somporke zane, na pak saf somporke zane, na din somporke buze, na te ki buze, kiccú no buze. Ei awam manúic hodún fogottú uggwá thiañ loibolla, íte táke goi. Hoitte zai. Afsus. Eilla moloi namor, hafez namor, mufti namor Rohingya social mediat gumrahiyotor zid loi ai, nizore moloi buli hoór, nizore hafez buli hoór, nizore mufti buli hoór. Kintu goredde propaganda, goredde fasad. Ei manúic unore córiyotor bacár moidde murtad hoó. Tui dinottún farai giyói goi. Tui kissú manor, kissú no manor. Din hoi forifunno maniba. Hotá no buzó? Ar zodi forifunno no manor dóile, tóile tuáñre córiyotor bacát murtad hoó za. Oddok manon, oddok no manon. Tui Ciya dormo naki? Ciyar bútore tendila bohú ferka asé. Tui hon dormo? Islam dormo? Tui Rosulor ummot? Tui Allar bonda? Corom no la? Kissú ayat maniba, kissú no maniba. Social media fasad goriba. Itar loi itar loi hoziya baza diba, itar itar loi hoziya baza diba. Bicéc gorí endilla hodún awam public Saudi Arobottún beci bodbokto zib zontu zanuar hoyekzon asé. Allah hedayot gorouk. Zeçé nizor ma bafore gail hone fúna, ar zodi tar ma bafore, tarar ma bafore honikka gail diye de tikile tele baiyone. Kiri tor kiridaror dara diye tor ma bafore gail. Turar kiridaror harone ma bafe gail fúinne. Tuáñra zodi bála óiti, zodi tuáñra bála óita, Allar hóuf o hóciyot tuáñrar dilot táito, ayate korimar dehónor fore fore zodi ekkán Allar hóuf aito, touba goitta, házaro lakó manúic social mediat no mater. Kintu nizor hodún nekkar forhézgar ma bafore gail fúnor. To gail ma bafore diye hone, arekzone diye ka, tuáñr kirdar edde, tuáñr bodfeelor harone. Hone ar ma bafore gail diye. Gail fúnaiyo hone? Tui fúnaiyo. Ki óiye? Tuáñr kirdar óiye. Etolla zara social mediar moidde Rohingyar matá loi, mogoz loi, demak loi, zehen loi kelor, muntocor goror, zatire kattho óito no dor, oikko óito no dor, ettehad óito no dor, ettefak óito no dor. Mane ki? Tuáñra hara? Tuáñra ki Islam dormot asó? Tuáñra ki Rosulor ummot sallallahu alaihi wasallam? Tuáñra ki Allah subhanahu wa taalar bonda? Waki zodi tuáñra Allar bonda de Rosulor ummot soccai óiyo de óile, tóile tuáñrattú bodfeeli no tákon sa. Itar kilip itare, itar hotá itare, itar birudde itare, itar birudde itare, itar birudde holom saron, itar birudde min lagon. Ei somosto propaganda gorí zin group bad goijjo. Bicéc gorí Islahi Center. Nam Islah. Kiyór Islah gorer? Manúcor iman amol hári loi zonor Islah. Propaganda goronor Islah. Nizor ma bafore gail fúnonor Islah. Kiyór Islah goror? Endilla zun manúc asó social mediat. Allar waste onora ducmon no. Añí onorar átot dórir, maf sai. Firi aiyo. Inottún bas aiyo. Tuáñra murtador rasta ká dóijjo. Ayat uggúa maniba, uggúa no maniba, ziba subidabadi mon moto óibo, iba maniba, bakigun félai diba. Hé, tuáñr honó uggúa dol ba tonzim de ito mon no hoór, ibar honó tortibor moidde tuñí bul deikkó. Bilkul tuñí ere hissá loiyére, iyan thík goribar hók bone tuáñr. Kintu tao no, leháfora zeddúr tan asé, eddúró nai. Na, honó fonor elóm somporke mahér no. Endilla hodún manúc gumrahiyotor zid loiyére social mediat zin goror. Tuñí zodi hoó de tikile ar folanar hoti óiye, dosonar hoti óiye, ar inor hoti óiye, ar tinor hoti óiye, bilkul tuñí iyanor moidde sobor goró, ajor faiballar asé. Kintu sobor no gorí gumrahiyotor zid loi ze propaganda goror, iyanor dara ki tuáñr duniyar moidde honó ekkán faida óibo, na moutor fore honó faida óibo? Borong se tuáñr amolor hoti ór. Besobor óiye harone. Endilla zun asó social mediat. Allah de Allah Rosulor duwai di hoir. Tuáñra firi aiyo. Ar no goijjo in. Millotor zehen loi ar no kélaiyo. Mozlum zatir loi ar no kélaiyo. Yahud Nasara hácer. Ek saidottún muhaimor moidde bohú manúcor iman hárer. Missionary ól. Kristan banai félar. Arek saidottún Mog bagi din bodin Arkanor moidde Rohingyare genocide salati asé. Buddhist group e genocide salaiye, baki endilla salaiye yo, baki endilla fura decor tuáñr mancitro, tuáñr ekkán woton edde dec lekélar, zatire dóitto dóri yara ki ite saiya nai. Ar social mediar moidde bibinno decor duwa guatiya hamaiyo, ze ziyanto asó iyanto mozar mozar hái hái, social mediar moidde mobailor kunagan sibi sibi manúcor zehen lekelor, córiyotor bacát tuáñrare ki hoó za, hon dormor manúc hoó za? Ki Islam dormor? Ki Rosul sallamor ummot? Na Allar bonda honnán tuñí? Allah subhanahu wa taala behétor andazot buzi amol goribar toufik douk. Tao zodi no buzi, to gorot dóite gile goribar kissú nai. Hók adai gorir ontoto. Kiya? Ek somoi somporko asilam, biyagun háñci kúci matitam. Iyan ekkán hók asé, añáttu onorare hoónor. Allah subhanahu wa taala behétor andazot onorar tokdirot zodi balai asé de óile, bilkul tamam buraittún touba goró, propagandattún touba goró, manúcor duc fenottún touba goró, nizor ducor talaci tollaci goró. Sáre tin át bodir hóbor lo, fura fua hal, zuan hal, bura hal, motor bisan hondilla, inor hóbor giri goró, tuáñr hamanir héyal goró. Feçot halal dor na haram dor, in héyal goró. Honó no gorí, ze rasta ektiyar goijjó, córiyotor bacát zunor murtad hoó, endilla ekkán rasta ke ektiyar goilla? Tóile tuáñralla ayate korima honnúa? Sura Al Maidar 33 nombor ayat. Foror ayat 34 nombor, zodi ahéri touba gorí firi aiyó de óile bála hotá. Notoba ze fosad tuáñra felor, folor, honikere honikere milto no dor. Tuáñralla Arasó gom no, tuáñralla Arasó gom no, tuáñralla Maházó gom no, tuáñralla Eyaré gom no, tuáñralla Uito gom no, Ito gom no, tuáñra hoyekzon bála de cúdu. Allah pak behétor andaz buzíyore amol goríbar toufik douk, sobor goríbar toufik douk. Soboror folafol beci micthi, beci miça. Besobori onor dara tuñí dóngco óiba. Amo gel, sala gel. Zar aile ar aile, baki tuáñr iman ar aiba, tuáñr gumrahiyotor zite. Ahéri touba gorí firi aibar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.